pero sí ya se reportó que al menos 8 personas han sido lesionadas. En este video que ya circula en internet podemos observar cómo las personas están saliendo del avión completamente al revés. Y también que inmediatamente llegaron los servicios de emergencia para evitar que el avión pues se encendiera. La información todavía se encuentra en desarrollo, así que bueno, les voy a estar actualizando si es que hay algo más que suceda. Realmente es impactante lo que está sucediendo con los aviones este año. Empezamos con todo. ¿Ustedes qué opinan? Yo los leo y ya saben que nos vemos en